Bebe Shushu Nkugiye uyu mugore arangoye kabisa, arangoye. Mu gitondo umubwira ati tuvyuke tuje gukora, ntumenya muko yapirutse kugaruka, agaruka ijoro. Kandi n'igihe uyu mugore je agoma je bizoherere hehe jewe, eh? Nkuko kumenya ati nagiye gukora, avuma kume no muhira aho mvume sanga yarondeye n'udufungurwa ashike fungura. Raba none si haki ni nk'ahari mu bigigwe ya je nukuri ubu bingeza aha kwe ne nkubu ari hehe, ari mu biki? Nzoga n'aba. Gende muhira. None je bana raba dahu. Kandi genda kureka. Ndahu. Tugende muhira. Ngahanyi wanje ngahanyi. Urataha. Utaha. Taha je nashitse. Ta. Ta. Ah, je wanje. Chéri. Allah Allah Allah. Raragufashe ibikorwa wawe. Raragufashe. Nikunzibaza. Wenda kwe nahereye mu gitondo kuva nijoro narakubwiye rero mugore ngo no musi tuzoka tuja gukora, muga navyutse sanga wahise imyaka. None ushaka nje gukora ubu nyene? Ah, ubu aya masaha rero yo kuja gukora. None reka kumena amatwi kwanza. Ndaja kuryama sigenda. Allah. Ndiko ndabaza wewe. Muga rero turagowe riko. Ndiko ndabaza wewe. Sinja kuryama. Ndiryamira hanyene. Sijunda kiwikagira amakofi, sijunda kigirente. None ukubise rafa. Uze kukiryama, umuti wawe uri kuziki ngo. Twavuga. Tora, Unyirukanye kubera iki? tora. Unyirukanye kubera iki? We niba utarimo uravyumva ivyo ndimo ndakubwira, tora ibegi yawe. We nakubwiye izo nzoga zihebe, inzoga uhebe hama tubane neza. Muga misi yose ndavuga ntiwumva. Eh? Nico ibara waranyambitse. Wewe ibara waranyambitse wewe. None tora ibegi ziwawe wigire. Je nzogumanwa none ntugumye nkwa ntubaho gute? Wabaho gute? Urazi abatanga. wari umuntu wa mbere urantera ama stress, urazi stress za mbere zikura mu inzoga. Je nzogumanwa utavyemeye. Nditahira je nta ngorane. Iwacu ndahafise amapapa na mama ndabafise. Wewe urumva ingorane n'ikibazo ufize ni kimwe, nyamba uwo muhogo wawe, nyamba umuhogo waratobotse, nyamba umuhogo vyageze buri je sindavyumva. Urumva rutarimo uranywa inzoga uraka wumva urimo urasha. Mu kuzimu ziri yose. Gira ko nzozitwara na je urabe ko Mu kuvuga nyene uravuga mashi ntiziranakupfako no kugupfako hama nyene ngukeneye wewe abenga baraho none nkagera uraca mu bantu nyene bagahamagara mwenga ukitaba n'ukwitaba. Cyane gose rero tugomba. Mu kuzimu nta nzoga ziriyo, reka ndazikubite nkiri kw'isi. Mu kuzimu nta nzoga ziriyo, ukavuga nyene wataditse. None cane kuba turaharira nkeneye amacambajya abiri yonyene, uraheba inzoga tubane canke uguma wikubitira inzoga umvire nzokwirondera abandi. Ndorondera abandi, je nzoguma inzoga sivyo? Hama nanjye ngende sinzobana nanjye abandi bantu bandondera. Ah, tori begi yawe. Toka ingi Ndagenda. Mviraho urabona ikintu munsi yose ni induru rwamu ingumu ibiki Allah abo n'abagore nyabaki genda shanzorondera abandi uruntu ruronwa wobeshera naho nyine imodoka yashaje ngwiranwa rwogwo rusumbya n'imodoka iryo ninwa Allah Allah Allah.